kabesa estraga. Subar laran moras, maibé domin ne'e liu kolega tiha ona. Olá, boa noite. Manu, sente, manu. É verdade, manu. Vamos fazer assim. Boa noite. Ami kalan domingu mak hanesan ne'e, belun sira. Ha'u-nia oan kanta hela. O meu filho está a cantar. Acabou de estudar um pouco, né, filho? Bem-vindo ba belun sira ne'ebé mak haree hela ami-nia vídeo agora ne'e. Iha ne'e família do seu Rebocho, iha hela meza. Han hela sambil rona múzika Timbu-Tetu, né? Vai sentar. Vai sentar primeiro. Ba belun sira ne'ebé mak haree hela ami-nia vídeo karik, favór boot ida, dehan katak imi agora iha ne'ebé. A bebé. Jenny não consegue ver nada, tá, para mim. Vai sentar, filho. Acaba lá a comida. Kalan ne'e ami han hela. Não faça isso. Depois eu vou mostrar para vocês. Depois a mãe, filha, vamos lá comer isso que a mãe já vai buscar tudo para ti. Amém? Boa noite, boa noite, ba belun sira ne'ebé mak haree hela ami-nia vídeo. Ne'e família do seu Rebocho. Agora ami iha uma hela. Ami jantar hela, mas ha'u-nia oan sampai halo hela ha'u-nia ulun moras. Olá, boa noite a todos. Posso saber quem é que está a ver o nosso vídeo neste momento? Ok. Anda para aqui, bebê, vem para aqui que a bebê consegue ver. Eu acho que é. São dois meninos. Uma menina e um menino. Uma menina e outra menina. Acaba a comida. Quem que se estiver aí, diz quem é o seu nome e depois dá o nosso like, assim nós fazemos mais vídeos para você. Gostas, meu amor? Não vai. Então, por que que não? Eu não gosto. Você não gostas por quê? Bom dia, eu sou o William. Agora não é bom dia, filho, agora já é bom dia. Esta é a minha mãe. A minha irmã não se vê. Querem vê-la? Queres vê-la? Queres vê-la? Ou querem ver? Não sei quantos subscritores estão aí, mas foi para a minha irmã muito gira. Ela é Jennifer. Então. Olá, boa noite. Como está? Olá, filha. Cuidado com a água que está aí, tá bem? Quem estiver aí, diz o teu nome e assim nós damos. Faz vídeos, nós damos um like para você. Diz lá em Tetun. Imi di'ak ka lae? Di'ak ka lae? Mas já, senão a gente não consegue. Imi di'ak ka lae? Ami ne'e di'ak hela. Hela? Quem estiver aí, é português, inglês, ou timorense, ou timorense, ou chinês. Não sei quem é que estiver aí, mas liga-nos. Ai, escreve, mete os nossos likes, que também nós vamos gostar de você. Adeus! Fala lá, Papa Lu, anda cá. Mãe ensina-te, filha. Kataluku. Não é Kataluku, é Fataluku, diz lá. Fataluku. Olá. Olá. Anitta Araújo. Anitta Araújo. Ana, Anitta Tutu mai. Anitta Tutu mai. Vai, Palita, diz. Adeus, aqui da Jenny. Bem, belun sira, ba sira ne'ebé mak haree hela ami-nia vídeo. Favór, buat ida dehan hela mai, agora iha ne'ebé. Diz o seu nome, por favor. Imi-nia pozisaun agora iha ne'ebé? Lá, imi-nia pozisaun iha ne'ebé? Imi-nia pozisaun iha ne'ebé? Ami Portugal. Ami Portugal. Imi agora iha ne'ebé? Imi agora iha ne'ebé? Hakerek hela iha kraik. Hakerek iha kraik. Mila, o que é que nós estamos a fazer? William, assim não. Com a mão não, tá? Vamos pagar. Cuidado para não cair, por favor. Não sei quem é, deixa eu ver. Belun sira, agora ne'e ami han hela koto. Modo koto. Então, o que é que nós vamos jantar? Isso. Isso é o quê? Chama-se o quê? Feijoada. Ai, não entendi nada. William, tenta falar sobre água. A mãe também quer ver, hein? Ai, eu não entendi nada. Você chama. Eu não entendi nada. Ah! William, não chateia ela. Não quer se ajudar. Labarik ida-ne'e han lakohi ajuda. Diz o seu nome. William, tu ainda não acabaste. Se é um rapaz ou uma rapariga, pode dizer o seu nome. Nós não vamos rir, nem chorar, nem fazer nada. Seu nome esquisito assim, nós à mesma vamos gostar, por causa que é o nome. Tchau. Filho, anda cá comer, filho. Ainda não acabaste. Ainda não, olha lá. O teu prato. William. Ah, William, a mão? A sério? Tá tudo lá fora. Olá. Olá, quem estiver aí. Pode dizer seu nome? Não faz mal. Bebé come, a mãe já mete o copo. Anda cá. Come na xixa, filha. William, olha lá. William, filho, não queres sorriso? Dá a mão. Jenny, quer sorriso? Não. Tá como chuva. Filho, é só esse sorriso com isso. Ó, William, assim não. William, estás a fazer. Vá, vamos lá. Obrigada, mãe. Toma lá. Obrigado por comer os meus chouriços. Tanto que não para. Ba Jenny senta tuur fila. Gosta dançar, meu amor? Gosta de música de Timor? É. Não. A gente já não conhece o vídeo. E depois também. Depois do mano, a mãe vai fazer. Filho, eu não posso. Um. Guarda lá isso primeiro. Toma isso, por favor. Pega o teu prato. Jenny, tu também, filha, anda cá. Anda cá que a mãe abre a moça para você. Anda. Quem estiver aí, pode dizer seu nome. Ninguém nos vemos, vamos. E também, não se esquece, muito importante, que mete o nosso like, mete o like, ativa o sininho e mete esse dedinho. Há dois dedinhos, este e este. É isso, isso, peraí. Ativa este. Este aqui, um fixe. Filho, vai lá buscar. Que assim nós vamos gostar de você ou de outras pessoas. Então liga-nos, ou telefona-nos, ou vê os nossos vídeos e ativa o like, o sininho e mete esse dedinho para cima. Vamos lá! Desculpa. Afogar. Então, o que foi? Tem sopa, estamos a comer sopa. Aqui, sopa estamos a comer, feijoada. Jenny, vais cair, filha. Senta-te. Olha lá. Não chateia um ao outro, por favor. Né, meu amor? William, o que é que tu queres comer agora? Estás a ser entrevistado. Filho, come mais só dois Doritos. Vá. Depois disso vai buscar a tua comida. Qual é a fruta que tu queres? Ai. Hum? Pera. Só dois. Tá bem. Queres comer, Jenny, queres comer um? Ok. Vais cair. Parte 2. Como fazer amizade? Ok? Mas já comeste tudo? Olha lá, assim, a mana vai cair. Isso, a mana. A maninha. A maninha é muito pesada. Vale sentar. Conseguiu, amiga, é fácil. Muito, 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 muito fácil. É assim. Vamos a passear. Então, a fingir que estamos numa escola. Numa escola. Vamos brincar. Vimos uma pessoa da nossa sala. Sala rejeitada. A brincar com outras pessoas. Se uma pessoa aceitar, olha, fazem assim. Pode gritar porque fica. Brincam alguma coisa. Eu acho que depois vai chegar. Vão ser grandes. Jenny, filha, filha, estás a gostar de feijoada? Já essa, Gostei. Essa pessoa. E tu? Um menino, uma menina. O que é que não comes feijoada? Eu sou um amigo. Labarik ne'e lakohi han be koto ida, la gosta han modo been. Suja feto oan ne'e mak gosta. Como? Adulto. Entaun, belun sira, ne'ebé mak haree hela ami-nia vídeo to'o agora ne'e. Hakerek hela ga, ami agora ne'ebé. Haree hela ami-nia vídeo ne'ebé. Amar natureza. Iha Portugal ka, Timor ka, iha Inglaterra. Abre esta. Não! Ou se América. William, traz lá a fruta, faz favor. Filho, assim não. Olha lá. William, mete pra aqui, William. O que que eu acabei de dizer? Hanoin sira lakohi han be koto, ha'u han be sá. Pasiénsia, belun sira, agora ne'e ha'u mesak de'it ha'u-nia sira uma. Tanba ha'u-nia la'en servisu. Ha'u ohin meiudia bá servisu, ajuda nia. Anda cá, traz aqui que eu abro. Traz uma, o quê? Uma faca também. Sim, que eu sou com faca. Pois é, ha'u bá ajuda ha'u-nia la'en, meiudia de'it, meiudia. Depois do pai, né? A mãe. A sério. Olha lá. Aquela nós nem tem gosto. Tem que meter isso aqui como deve ser, não é assim atirar. Anda, filho, anda que eu também tenho. Uma nós para cada um. Ha'u atu haat kalan ne'e, atu haat kraik ne'e, i agora ha'u atu haat. Não é essa faca que eu quero, filho. Onde está a outra faca? Faca normal, assim, posso abrir essa? Esta, mãe. Ai, não, isso é muito grande. Não. I agora ami uma. Esta, mãe. Ami janta hela be. Sim, sim, pode ser. Ami janta hela be koto, kalan ona. Halo ohin meiudia. Fa'an hela be restaurante, mas sei iha restu. Ne'ebé hodi mai. William bele han. E não se esqueça que nós temos um café chamado Tascafé. Ao pé dos pés. Peraí. Olha, pode sentar aí já, faz favor. E tu tens novos. Ai, meu Deus, como se faz isso? Não sei. Não, filha, não é assim, não. Também não é assim, princesa. Esse aqui é mais fácil. É assim, assim é que se faz. William, traz aquela fruta que está aí, filho. Sim. Sim, podemos comer. Potência máxima. Quantos kiwis? Três. Jenny, queres kiwi? Liga a potência máxima. Também? Mãe, puxa lá a minha cauda. Oh, oh, para. Assim faz a potência máxima. Isso não sabe. Puxa! Três kiwis. Vamos lá. Três kiwis. E uma nós. Essa aí. Vixe, meu Deus. Eu vou meter kiwis. Quem quer comer kiwis? Queres? William. William, também quer um bocadinho? Sim? Sim? Gostas, né, minha mãe? A Jenny também, um bocadinho, filha. Eu tenho um rabo. Filha, tu tens... Oh, William, a sério. Por que tu não sentes sossegada? Não. Olha, minha cama. Olha aí. Sentam-se. Se não, põe essa minha cama hoje. Gente, William. Turak mate ba, meu Deus, que não é esse, falei, bem. Moringa mak iha laran ka nusá ka? Passa assim. Vai lá buscar o prato. Assim eu posso meter isso. E também um garfo, talvez, para tu podes comer. Dois garfos para a mãe também. Jenny, onde é que tu vais, filha? Ah, olá! Tá aqui a Jeninha. Um prato não deve ser, não é isso? Diz, olá, boa noite. Di'ak ka lae? Imi halo saida? Ami han hela. Ami han modo-koto. E agora ami han. Jenny, queres um bocadinho? Mas isso é muito bom, meu amor. Mas por que que não queres? Mas não é assim tão ruim. Não, isso é muito bom com esse tempo frio, assim, uma pessoa come muito de kiwi, não fica doente. Queres que a mãe... Peraí, queres que a mãe mistura com isso aqui? Pode ser, é? Prova lá um bocadinho. Prova, meu amor. Prova só. Nunca deves comer alguma coisa sem provar. Meu Deus. Ai, sim, gosto. Tá. Cinco estrelas para este kiwi. Uma sugestão para o kiwi. O kiwi só nasce. Sim, diz lá. Sim, gloss. Sim, gloss. O kiwi só nasce no inverno. Quando comemos ao frio, fica delicioso. Tens de provar. Se inscreve, Meu Deus. Mete o like para o próximo vídeo de como comer kiwi. Kiwi no outono. Ativa! E não se esquece de subscrever. Nosso like é fácil. Família de Família do céu do gosto. Inscreve-se! Tá. Ai. Jadi ini, ini. Lelo, manu está a gostar. Manu antes não gostou nada. Mas agora está a gostar. Na eskola até também gostava. Assim? Peraí. Cadê? Tem cuidado, olha lá. Mas já posso mudar a coisa. Ele quer um bocadinho tirar? Ne'e ami na'in-tolu de'it mak ne'e, hodi halo rame an. Só xixaxa. Só xixaxa. Ela fala chinês. Se ela é chinês, já fez. Fala, fala inglês. Hello. Goodbye. How are you? Goodbye. Como tu aprendeste inglês? Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? Oh, William, iha mama. Opa, meu Deus. Dila, hello, how are you? Hello, how are you? Vai, vai. Good. Agora tá no o quê? Good morning. Good morning, teacher. Agora tá no o quê? Good evening. Good evening. Goodbye. Vou fazer um barulho gigante. Namoro com ela, né? Né, princesa? Cadê o bicho? Cuidado, cuidado pra não cair, filha, tá bem? Cuidado, minha mãe. Senta sossegada. William, não abre ali, senão estragas a porta, meu Deus. A porta nunca se estraga. William, tá me ouvir ou não tá? Quem disse que a porta não se estraga? Nunca se estraga por quê? A porta, claro que estraga-se qualquer dia. Ei, eu gosto das músicas. Alin be, alin sira Crimson, né? Minha música começa a carregar. William, é assim, tu estás a sujar o chão, né? Tu estás a sujar o chão, não? Depois apanha. Mas, amor, anda cá. Obrigada. Isso que que espera, espera, ainda passa. Só um minuto, só um minuto. Espera. Deixa eu mostrar o quê? Isso é o quê? Isso é. Espera aí, espera aí. Isso é. Kiwi! Não, isso não presta, acho. Ah, eu queria ser testado. Médico, médico, kiwis. Emergência, o kiwi tem doses testadas no seu corpo. Isso já não presta. O quê? Essa. Então atira para o lixo. Tens que buscar mais outro. Ok. É, eu vou cortar mais kiwi. Kiwi, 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 kubu, kubu. Vamos ver qual é que mais parece. Aqui, primeiro vamos comer. Mas isso me deu, só se deve estar ácido. Ah, ou azedo. Azedo, é isso, azedo. Ai, meu Deus, quando ele não. Belun sira, ha'u-nia liman be. Ha'u-nia liman ida-ne'e ne'e moras loos. Imi ruma hatene ka lae, tanba sá ha'u-nia liman ne'e moras loos, eh, ne'e ne'e. Meu Deus. Ne'e ne'e. Não, filha, isso vai cair. Senta lá. Uau, tá aqui tantos espinhos. Que vi. Oh, meu Deus. Tem que limpar isso bem. Belun sira, ai-fuan ida naran kiwi ne'e, ne'e furak loos i nia é bom ba ita-nia saúde, nia vitamina C barak loos. Ha'u sente nia vitamina C barak liu fali laranja. Ne'ebé nia di'ak ba tempu hanesan agora, tempu malirin ne'e. Tempu malirin hanesan agora ne'e, di'ak bainhira ita han kiwi ne'e, hodi nune'e ita la apanha moras, hanesan konstipasaun, konstipasaun. Oh, senta lá, senta lá. Gente, podia vir por aqui. Tá, por favor, gente, podia. É, aqui tem, verdade. Acho que essa tu podes guardar, essa aqui, né? Isso para mim, porque não está. Ah, ainda azedo. E depois não tem açúcar, eu estou, tem açúcar. Meu amor, quero olhar. Isso é uma passarinho. Mãe, cadê isso? O quê? Peraí, peraí. Deu. Eu não consigo. Sim, Bernardo, belun sira, sim loos. Não consigo, vamos com tudo. Isso é o quê? Babá vai buscar agora. William, agora vai para o frigorífico. Lá em cima tem aquele bolo que o pai comprou, tá bem? Tá lá, tá bem. A Jenny quer ir? Hã? Por quê? Abre isso. Isso não é muito bom, filha. Isso não é muito bom para tosse. Para com tosse, não pode comer isso. Depois eu não posso fazer isso. Isso é feio. Sim, o Pai Natal do chocolate. Quem quer o chocolate do Pai Natal? Ei! Toma um pouquinho. Um pouquinho. Pai Natal do chocolate não gosta. Então vai guardar. Oh, oh, oh. O Pai Natal do chocolate gosta, demorou. Certeza que tu não queres, filho? Não quer ficar com o dente estragado. Ah, ainda bem. Assim é bom. Papai Natal. Olá! Papai Natal. Sim. Olá, boa noite. Papai Natal. Sim. Olá, boa noite. Di'ak ka lae? Olha, vamos ouvir essa música. Muito bom para dançar. Agora ne'e ami han hela sambil rona múzika, belun sira. Isso não é bom. Já também abre. Vamos lá. Tu gostas, né? Ida-ne'e gosta han de'it maibé. Saida? Bolu ou doce chocolate, saida ne'e? Ela halai. Não pode mudar a cara. Belun sira, agora ita hotu hamutuk hodi rona múzika, múzika Tetun. Múzika Tetun sira-ne'e mak hakarak ami iha ema nia rain. Hodi bele rona nafatin lian Tetun, hodi matar saudades ba ita-nia rain doben Timor. Hanesan ami lemboransa sira ne'ebé moris iha ema nia rain. Sempre iha saudades ho família, amigos. Sim, já acabou. Já acabou. Cuida, não. Ainda não acabamos. Ainda não acabamos com isso. Então. Como estou? Vai pela bike dele, oi. Vai dele, oi. Nossa, chocolate dele. Mostra na tua cara. Mostra na tua cara, William. Dá essa computador mais aqui, um pra frente. E podemos ver a cara da pessoa, da cara da mana. Eu sou um computador agora. Assim, olha, tira lá essa, tira lá essa. Tira isso da frente. Eu posso meter isso já na cozinha. Eu sou um prato. Leva isso pra cozinha, faz favor. Eu adoro jantar. Ok, prontu. Belun sira, di'ak ka lae, agora ne'e ita bele haree malu besik. Ita bele haree labarik Tetun ne'e nia oin. Mas ela bebe mais. Chocolate. Mas ela bebe mais sumo, eu também quero beber mais sumo. Oh, meu Deus, tá bem. Faz mais um sumo, filha. Oh, filha, peraí. Então, não tens mais do quê? Eu também, então quero também mais sumo. E tu tens mais do que ela? Ela. Ai. Queres o papel? Ai, meu Deus, haree took labarik Tetun ne'e nia oin. Xokolate. Iha nia ibun barak loos. Nia bonita tan, né, minha menina? Tá mais bonita, não é, filha? Tens um batom tão lindo. Batom de chocolate. Pronto. Já terminamos o nosso jantar. Ne'e, ami han hotu ona ami-nia jantar. Olá, bem-vindo, bem-vindo ba belun ne'ebé maka agora foin tama hela mai iha ami-nia YouTube channel, ami-nia live. Se belun sira hakarak chat langsung ho ami agora, bele. Ha'u sei, Jenny, peraí, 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 filha. Espera, mais fácil, mais fácil, peraí. Senta-te, senta-te, senta-te. Ha'u sei tau link iha okos, se belun sira hodi nune'e imi bele be sira. Sin. Hodi nune'e imi bele be klik, depois chat langsung ho ami, oke? Hein lai, eh. Ha'u halo agora. Como é que é? Já não me lembro. Partilhar, partilhar. Ok. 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 Jadi, belun sira, se imi hakarak atu chat ho ami langsung, bele klik iha link ne'ebé maka ha'u aat iha kolom komentáriu nian ne'e. Bele klik iha ne'e, i depois ita bele chat langsung, se imi iha pergunta ruma, imi hakarak koñese ami, bele klik langsung iha link ne'e, hodi nune'e ita bele ko'alia. Bem, já queres mais, filho? Mas estás a comer tanto. Este programa ainda não acabou. A sério? Ha'u-nia mãe ohin kalan ne'e han barak loos. Né, filhote? Sim ou não? Comer é muito importante. Comer é muito importante. Importante para o quê? Para a nossa barriga. E mais o quê também? E para a nossa saúde e para o sangue. E para o nosso crescimento, mas não é para a mãe. A mãe já não precisa crescer mais. E também para o nosso. Para ti, sim, para ti, mas para a mãe. Também para o nosso corpinho lindo. Não? Não, para o nosso cu. Olá, mana, Piraki Austrália, olá, boa noite, bom dia, iha Austrália. Di'ak ka lae? Ai, kontente. Kontente loos bele hetan olá husi mana Piraki Austrália. Olha lá, tá aí uma menina tá a dizer olá. E para o nosso cu, eu acho que tu já sabes. Di'ak ka lae, mana? Diz lá, o que é que é que começa por cura? Coração. Tim, tim. Boa. Minha mãe? Tá. E a Austrália, agora tu tira, é? Peraí, agora que horas são em Austrália, né? Eu vou ligar também. E Austrália tu tira, é, mana? Mana. Bele, bele. Ami agora iha meza leten hela. Meza leten não. Meza leten fali. Iha hela, han hela, ami han hela. Iha ne'e tuku hira ne'e? Tuku 8 balu. Iha Austrália tuku hira, eh? Tuku, peraí, que horas são agora? Em Timor. Ami iha ne'e bom dia, ami di'ak, obrigada, foin hadeer tanba hela fanu sedu. Ai, agora ne'e iha be, sira Austrália kala nakukun loos la. Dadeer foin hadeer ne'e. Hela hadeer sedu de'it, biasa sih. Labarik sira dadeer-saan. Ita sei hakarak toba ne'e sira fanu ona ita. Nusá Eli ho be nia biin. Ai, tuku hitu ho balu ne'e, ai, ne'e nakukun ne'e, ne'e oras ba ha'u ne'e ha'u sei toba. Fim de semana. Não, oras normalmente, loroloron, hanesan la bá eskola, oras hanesan ne'e, ha'u mós hadeer ona. Hadeer ona para hodi be, fó hariis ida, fó hatais, fó han, prepara sira-nia han. Mas agora kan, ohin segunda ne'e, iha Austrália agora segunda ne'e. Segunda ne'e, iha ne'ebá feriadu ka lae, ami iha ne'e feriadu. Feriadu tanba loron santu nian. Ha'u la hatene se iha be, iha Austrália feriadu ka lae, iha Timor mós feriadu karik. Dia 1 de novembro ne'e feriadu, loron santu, Todos os Santos. I depois, dia 2 ne'e finadu. Iha Portugal hanesan ne'e. Iha Timor mós hanesan ne'e karik se ha'u la sala. I iha Austrália, nusá? I mana, sim, agora segunda, la feriadu. Ah, la feriadu ida. Tá bem, ami iha ne'e feriadu. Iha ne'e feriadu be. Segunda-feira ne'e ami iha uma de'it. Labarik sira iha uma de'it. Mas agora ne'e kan sei kalan hela to'o ami agora ne'e foin maka tuku 8 ho balu, dia 31. Ne'ebé ami jantar hela, ami hahán iha hela meza nakratak hela. Se mana hakarak ita bele chat langsung, se hakarak ha'u-nia link be saida, link be chat nian ne'e iha hela ha'u-nia kolom be ne'e ne'e. Mas ne'e depende ne'e, se mana iha tempu ne'e, se karik labarik hadeer agora haruka buka hahán karik ne'e, tempu la iha para chat ne'e. Bem, kayaknya múzika. Ha'u sempre haree hela de'it be saida. Eli nia vídeo, nia mana, nia ne'e sira bolu mana, sira bolu malu mana, maun. Mas Eli nia biin Marsi ne'e, sira na'in-rua para bonita. Vamos lá ouvir a música outra vez. Kontente tebes, mana bele responde ami-nia live ida-ne'e, bele chat ho ami. Talvez loron ida ita bele halo saida, kolaborasaun, não. Hanesan promove ita-nia, promove malu. Ha'u promove mana, i mana promove ha'u. Iha Facebook, oh, Facebook kali. YouTube. Sin, Eli hadeer ona, i lakleur buka hahán ona. Mas jam 8 mak hadeer, depois hariis ba eskola. Tanba tuku 9 mak tama. Ah, boa, boa. Iha ne'e mós dari eskola la biasa ne'e tama tuku 9. Mas ami-nia uma komu dook husi hanoin sira-nia eskola ne'ebé tuku 7 ami hadeer. Marsi para bonita. Sin, sin, ha'u-nia maksud ne'e halo kolaborasaun, collab iha YouTube. Ya, ne'e. Talvez qualquer dia, qualquer dia ita halo kolaborasaun ne'e iha YouTube, hanesan, depois ha'u sei ko'alia ho mana iha Instagram, tanba ha'u mós tuir mana Instagram. I depois hanesan ne'e ita bele hanesan promove malu, ne'e? Iha Austrália agora tuku 7 ne'e, iha Timor kala tuku hira? Timor hira, tuku 8, beda 8 jam. Agora ne'e tuku 8. Tuku 6 ida hanesan ne'e karik. Iha Timor kayaknya tuku 6 dadeer, tuku 6 ho balu. Ema sira ne'ebé servisu komesa hadeer daudaun ona. Hello, hello, Feel Breathe Fun TV. Mega shout to Feel Breathe Fun TV. How are you? Good night. Welcome to my live stream. What are you doing at the moment? I'm eating. Me, I'm eating. I'm still eating. How about you? How about your family? I'm okay, was watching television. Wow. You are lucky watching television at the moment. I'm still eating. What time did I start eating? I think it's about half 7, no, 8 o'clock maybe. What time did I start this? 53 minutes, it means half 7 I start eating and I'm still not finished yet. Okay, now I have to go. vida muda. Na realidade, ó mak ha'u sempre presiza. Wainhira ha'u monu, ó mak sempre iha. I know without me, you will never be alright. She wanna play my song, so we can sex all night. She wanna have my keys, she want me to be part of her life. But when she call my phone, I tell her I'm not alright. And when she home alone, I come round and kiss her thighs. And when she across the room, she look me right in my eyes. I tell her, baby, everything's gonna be alright. Yeah, oh. Olá, boa noite. Hello, how are you? Ok, belun sira. Agora ha'u iha ami-nia koziña. Iha fatin ne'ebé maka ha'u sempre te'in. Thanks. Ok, hello. Olá. Boa noite, di'ak ka lae? How are you? Good night. Como que está? Ou como que estão? Bem, eu neste momento estou na cozinha outra vez. Agora tenho que fazer a limpeza. Tenho que lavar as louças. Já acabamos de jantar. Os miúdos estão a ver televisão um pouco. E vou aproveitar de arrumar a cozinha. Ha'u-nia oan sira agora haree hela televizaun. Ne'ebé agora ne'e ha'u tenke fase bikan. Bem-vindo ba belun foun ne'ebé mak agora ne'e haree hela ha'u-nia live momentu ida-ne'e. Ha'u agora ne'e iha hela ha'u-nia dapur laran. Iha ne'e, iha Portugal agora ne'e tuku 8 ho 8 besik ona tuku 9 kalan. Ba belun ne'ebé mak agora haree hela ha'u-nia vídeo ne'e, bele dehan hela mai. Agora ita-boot iha ne'ebé, iha Timor ka, iha Portugal ka, iha Inglaterra, Austrália, Brasil, ou iha ne'ebé de'it. Hodi nune'e ha'u bele dehan olá, bele manda beijinhos ba ita-boot. Bem, agora vou lavar a louça. I'm going to wash, wash, wash my dishes. If you don't mind, maybe just say hi, where you are from. Just let me know where you're from, where you are watching my video at the moment, so I can send a big hug for you, to you. And I can dedicate one music for you, maybe. Bele sé mak koñese múzika agora ne'e, sé mak kanta. Imi ruma hatene karik. Ne'e ha'u ba YouTube, ne'e ha'u hatene sé mak agora kanta ne'e. Bem, tanba sá maka ha'u de vez em quando uza stream live ou halo ha'u-nia vídeo diretu hanesan ne'e. Tanba iha StreamYard ne'e, ita bele halo vídeo online hanesan ne'e. Hodi nune'e ita-nia watch time hours bele aumenta ne'e. I hodi nune'e ita mós bele connected besik liután, mais próximu. Hodi ita bele koñese malu liután, mas pelo visto, belun balu ne'ebé mak haree hela ha'u-nia live agora ne'e. Subar an hela, lakohi hatete agora iha ne'ebé. But it's okay, no problem. As long as you watching me, it's already a help for my YouTube channel. Olá, meus caros, boa noite. Boa noite por aparecer aqui. Faz favor, podia nos dizer onde é que você está a ver o nosso vídeo neste momento? De onde é que é? Assim posso mandar um beijinho, um abraço. Múzika ne'e halo ita kaan dansa. Ne'e fase bikan sambil dansa, ne'e? Olha, olha essa música. I like this music. Sorry. Ha'u foin mak toka iha ne'e. Agora kontinua fase tan bikan tanba seidauk hotu. Komprende de'it ona. Paling belun sira barak mak komprende. Husu imi sira ne'ebé mak la komprende, hodi komprende ha'u. Kalan sia kalan ona, ha'u sei fase bikan. Oh, Deus, múzika ne'e. Halo ita hanoin fali. Kalan furak, agora kalan tan. Mesak-mesak iha uma, ho oan sira. Agora tenke kasa rai. Ok, rai ha'u basa ona. Agora ha'u tenke hamoos bikan ho kopu. Hodi nune'e ha'u arruma tiha kedas. Belun sira-nia atividade kalan hanesan. Ha'u-nian kalan hanesan ne'e. Depois de ha'u han, ami biasa ne'e han 7, kuandu tempu manas ne'e, ami han 8. Mas tempu malirin, ami han 7, 7 ho balu. Hodi nune'e bele arruma sasán sira-ne'e. Antes nakukun loos ne'e, agora kalan. Agora nakukun la sei. Ha'u gosta han ho tiha ne'e. Fase tiha bikan, depois arruma kedas. Arruma tiha kedas iha nia fatin. Hodi nune'e dadeer-saan ha'u hadeer mai ne'e be saida, dapur ne'e la natrap, oke? Tanba bainhira ha'u haree dapur natratak, ha'u-nia laran nakalun. Agora ne'e ha'u be hamaran hela jeladu nia kaixa. Ida tempu manas ne'e ami han jeladu tubaru. Depois balu ne'e ha'u hodi husi be restaurante mai. Oh, malava. Arrumar mala de Jenny, não preciso arrumar agora. Só amanhã. Vamos ver essa. Como é o nome dele? Onde que está? Aqui. Amanhã é segunda-feira, é isso. Bem, pelo visto a música já acabou. Tenho que procurar mais. Ah, não. Ainda tem continuação. Pois é, malta, eu estava a dizer que depois de jantar, tenho que lavar as louças. Depois de arrumar, tenho que arrumar logo no sítio, para ficar bonito, ficar limpinho, sem desarrumação. Depois varrer o chão. Depois de varrer o chão, vou brincar um bocadinho com os meus menininhos. E antes de dormir, volto para a sala e a cozinha para fazer, para o quê? Para limpar. Limpar o chão. Para preparar para amanhã. Oke, belun sira. Ha'u-nia bikan ha'u fase hotu ona i ha'u haruka hotu ona. Agora ita bá haree ha'u-nia oan na'in-rua ne'ebé haree hela televizaun. Olá! Sira haree took bá. Netik labarik na'in-rua ne'e. Olá, meu amor. William. Jenny. Sira na'in-rua kuandu haree hela televizaun hanesan ne'e ne'e, ita bolu mak sira la rona ida. Ne'e sira na'in-rua iha tiha be, sira mundu ida be labarik nian ne'e. Ai, meu Deus. Imi bele haree hotu ne'ebá ne'e. Imi hakarak bele haree hotu boneka ne'ebá ne'e. Agora ha'u tenke haloot fali ha'u-nia kuartu ne'e. Tanba sira nakratak loos, labarik na'in-rua halimar. Halo kuartu ne'e be saida? Dezarrumadu. Olha, isso é para lixo. Tenke lavar roupa. Kenny, por que que o pai já tá assim, filha? Não, filho. Fogo, buat hira. Besik ona atu sia ho balu, mas belun sira, ha'u suru flafu malu hela be. Coisar. Ok. Aqui, pode ser? Olha aqui. Onde está o teu estojo, filho? William. William, estou a falar contigo. Onde está o teu estojo? Hã? Estojo. Tá aí. Vou botar aqui embaixo. Os outros cabeças. Mas de facto, ninguém pode comer os outros cabeças. Café! Só temos este canal de ver. Depois ver este canal. Queres ver o amor, amor, tens de ver no outro canal. Nós aí contamos o quadro, então só temos de ver este filme, mano. Estamos a comer. Ok, belun sira. Agora ha'u iha ne'e fali ona hamutuk ho imi. Se imi iha pergunta balu bele hato'o mai ba. Se imi la iha pergunta, arranja pergunta para hodi ha'u bele jawab gitu. Meu Deus. Olá. Bom dia. Ba ita-nia rai-belun Timor-Leste. É? Eu quero, sim. Fala assim pra mãe. Vamos lá dizer olá. Agora ha'u han hela sopa. Ha'u-nia feto fó hela sopa ba ha'u. Hã? Fala. Nim, nim, nim. Ai, múzika oan nai. Nim, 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 nim. Oh, kala ona. To'o sira balu horas. Oh, ba nia mós besik ona. Ha'u sente mai 15 menit tan. Ha'u tenke desliga. Hakarak fó ha'u-nia obrigada ba belun balu ne'ebé maka ohin akompaña hela ha'u-nia, akompaña ami-nia live desde ohin. Agora, nyam, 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 nyam. Hanesan ha'u dehan, se imi hakarak atu ko'alia ou chat ho ami karik. Sin, sin. Bele klik iha link ne'ebé mak ha'u husik hela iha ami-nia channel ne'e. Oke. Ok. Mas eu fiz arrepiar, che. Eu já vi. Ok, vamos lá dizer adeus, filha. Sim. Ok, belun sira, obrigada. Adeus. Ai, múzika ne'e kleur ona ne'e. Acho que é fácil. Abana sua cabeça. Ai, múzika oan ne'e kleur loos ona. Ne'e belun ami sei, next. Ne'e uluk ne'e iha mikrolet laran sá. Rona to'o baruk. Ai, meu Deus, halo hanoin fali be. Projetu antigu, será? Só qualquer coisa aqui, né? Ok, belun sira, sente mak ne'e tiha ona. Lae, ema tan mak haree ami-nia vídeo. Falta tan 10 menit. Ha'u tenke taka. Agora hein tan la 10 menit ne'e. Sim, sim, peraí. Tá bem, menina. Sim, tá aqui, olha lá. A foto que a Linda mandou. Ah, ok, ok. Oh, o que que tá aqui? É massa. Lagu antigu, Deus. Belun sira rona ba múzika sira-ne'e. Ok. Não quero ficar muito longe da baixa do urco. Porque ao fim da baixa do urco, o tempo quando a marcha encontrou o urco e o urco encontrou a marcha e foi assustadoramente terrível. Os furacões e que ia saltar assim. Ah, não sei. Ai, Jesus. O quê? Aqui vai bomba. 5 minutos. Então,